Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian di antara kewajiban istri kepada suami yang kedua alaiha an tuti'ahu fima ya'muru. Artinya mentaati seorang istri atas perintahnya suami. Nah, jadi di antara kewajiban bini istri yang kedua adalah mentaati apa suruhan laki. Nah, jadi mentaati laki ini hukumnya wajib. Cuma taat di sini selama kada maksiat lawan Allah. Selama kada maksiat lawan Allah. Umpama bebinian disuruh laki tulak ke pangantin, cuma disuruh laki pacul kerudung. Umpama sama eta. Nggih. Anu di ngajar pacul kerudung jar. Orang jar dadenang bekarudungnya. Nah, itu kada boleh. La ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq. Tidak ada jenis taat kepada makhluk, hatta itu laki, hatta itu kuitan, hatta itu guru umpama, cuma nang maksiat terhadap Allah Ta'ala. Itu kada ada jenis taat. Nah, selama itu bukan perkara makruh, bukan perkara haram, nggih, perkaranya umpama perkara mubah, maka seorang istri wajib taat kepada suami. Ada di dalam kitab itu contoh kisah taat seorang istri kepada suami. Ujar nang laki, ding, ikam jangan keluar pada rumah kecuali kakak datang. Rupanya lakinya ini musafir, entah itu musafir berdagang, entah itu musafir perang, entah itu musafir apa. Cuma laki ini kada maizini bininya keluar pada rumah. Itu ya. Berangkat lakinya, musafir lakinya. Lalu kejadian, apa kejadian? Kuitan bebinian itu garing. Dan garingnya itu agak banget. Lalu dihabari, wahai pulana, bahwasanya abah ikam garing. Angge hendak melihat ayo tampulu masih hidup. Gitu. Ujar nang bebinian, ampun maaf, ulun kada kawa keluar, ulun kada diizini keluar kecuali laki ulun datang. Nah, meninggal sekalinya. Nah, ketika meninggal tuh datang bulan, wahai pulana, abah pian, kuitan pian meninggal. Hendak melihat jenazah sidin sebelum dikubur. Nggih. Ujar nang babinian tu, ampun maaf, ulun sambil menangis ya nek. Buah si malakama kajerona diigut layap dibuang sayang. Sarbe salah antara kuitan lawan laki. Ulun kada wani keluar, ulun kada ada izin. Pinta. Alhasil dikubur. Nah, ketika dikubur, lalu malam harinya sedihnya luar biasa. Rupanya Allah Ta'ala itu sayang lawan bebinian itu yang taat lawan laki. Malamnya bermimpi apa? Katamu lawan arwah abah. Arwah abah itu dibawa ke surga. Dibawa ke surga. Sekalinya nang abah itu berucap, nak terima kasih, abah diampuni dosa abah,
dan abah dibawa ke surga, diampuninya dosa abah berkat ikam taat lawan laki ikam. Cuma ternyata ketaatan istri kepada seorang suami itu ternyata menjadi kaparat, menjadi maghfirah, keampunan dosa bagi orang tuanya. Ini luar biasa ini. Nah, ini pelajaran di sini yang kita ambil, ternyata antara kuitan lawan laki yang manang bagi bebinian nih, yang bagi bebinian nang diisi laki, antara laki dengan kuitan bagi bebinian yang dimanangakan laki sama itu. Karena status laki itu luar biasa. Jadi laki itu nomor 1, kuitan nomor 2 bagi perempuan. Cuma bagi suami, bagi laki itu kuitan nomor 1, bini nomor 2 sama itu. Ibaratnya bemobil tuh lah, mobil. Nggih. Ulun membawa kuitan ulun atau ulun membawa mintuha ulun, kuitan juga tah tulak ke mana umpama. Nah, kuitan atau mintuha duduk di higa seorang, di muka seorang nyupir, kuitan seorang di kiri seorang, di muka juga. Bini seorang, anak seorang di belakang. Cuma anak bini paham, bini yang paham, bedahulu masuk, punya bedudi masuk, mintuha bisa masuk bedahulu, entah itu mama mintuha atau abah mintuha atau kuitan. Ini kada seorang nyupir, bini seorang sebelah kiri, anak seorang di tengah, kuitan seorang di belakang duduk di ban sirap. Bepala banget. Kada sekolah ngadanya, kada mengaji. Nah, jadi kita didik anak kita didik keluarga kita menghormati kuitan lawan mintuha. Sama di HP. Di HP itu pemulaan sekali itu abah mama. Lagi hidup abah mama tuh abah mama. Ya kan abjadnya A, punya abjadnya A udah dulu. Abah mama, nah ke bawah abah mintuha. Nah urutan nomor 3 hanya ading yayang. Sarah ulun gaya lah, ading yayang wajarnya. Ini kuitan, toh mana nomor abahmu? Abah ika mana? Hadang paman lah ulun cariakan nah. Oh paling bawah pamanah. Kita Rusli ngaran. Umpama atau Rustam huruf R, nah itu atau Y Yusrin. Napa habisan ya? Jadi seharusnya kuitan itu ditakdimakan. Jadi ulun ulang lah nih, ulun ulang. Bebinian harus tahu, kita lelakian harus tahu. Bagi seorang istri, antara laki lawan kuitan itu yang di nomor 1 akan laki. Paham tuh? Hanyar kuitan, hanyar nang lain. Kalau bagi laki, kami lelakian suami nang nomor 1 kuitan, hanyar bini an sadar ya urutan itu alhamdulillah. Jadi kadeda nang dicamburuakan tuh kadeda memang sama itu, memang susunannya sama itu. Kuitan aja garing, kuitan aja hendak mati, kuitan aja dikubur kada keluar inya karena inya mentaati laki. Ujana laki ding jangan keluar rumah kecuali aku datang. Sama itu ternyata kuitannya diampuni dosa gara-gara taatnya istri kepada suami. Nah cuma dipulang lah, artinya sama ini, seorang suami
mantang-mantang. Nah, ada istilah mantang-mantang. Seorang suami mantang-mantang bini itu kasaurang nomor 1, kakuitannya nomor 2. Nah, jangan juga maulah bini itu kada nyaman lawan kuitannya. Nah, ditata ulun mencak jadi ujar ulun mah urang beilang ke rumah mbah kawin. Nah, dinta ini umpat mana nih ulun bawa guru bini mairing ulun. Oh, ingatakan kena ke rumah mintuha barang aya seminggu sekali kah bemalam. Nggih, jangan imbah kawin anak kurang dibawa kada suah lagi beilang ke rumah mintuha. Jangan mantongna kayak barang ditukari kada suah lagi di anjur-anjur. Inggih guru. Nah, ingatakan di rumah mintuha bisa-bisa di rumah mintuha pangantinai santriai pundukanai munya mintuha manungkih kayu rabuti kapaknya timbai kahiga itu kada paham. Sama bebinian munya mama mintuha mambesuh piring rabuti seponnya sepomboknya tah seponnya tah. Nah, dinta jangan timbai kahiga dinta sama itu di rumah mintuha tuh sama itu. Jadi sekalipun mintuha itu nomor 2 seorang nomor 1 mantang-mantang mendengar subuhnya, oh dengarkan umanya aku ini nomor 1 kuitanmu nomor 2. Jangan juga kita memagat tali silaturahmi antara bini seorang lawan kuitannya, jangan, tidak boleh. Nah, tidak boleh. Jadi kita hukum tetap bagus sama itu atau kita paling ulang mantang-mantang seorang kuitan. Ini anak seorang lelakian nah, ya kan? Wow, unda nih nomor 1, bininya nih nomor 2. Jangan juga mantang-mantang kuitan itu nomor 1, anak-anak laki itu ini lalu merendahkan, menyakiti, membebankan lawan minanto. Jangan juga kayaknya mirip film Indosiar kayaknya. Rasa ilahi kan apa? Itu jangan. Jadi artinya adil lah, iktidal, imbang. Tidak ada nang diberati, tidak ada nang disakiti sama itu. Jadi ihsan itu sabarataan. Lawan bini bagus, lawan mintuha bagus, lawan kuitan bagus. Itu nang langkar. Nah, jadi sekali lagi seorang perempuan wajib taat lawan laki apa nang diperintah seorang laki selama perintah itu tidak maksiat kepada Allah. Itu wajib bini taat. Itu di kitab dinta. Nah, jadi taatnya seorang bini ke seorang suami, taat itu ada 2 buting. Ada perintah itu memang perintah dari mulut lagi, atau perintah itu dari hal laki, hal-hal cinta. Nya ada hal, ada makal tuh muntung cinta. Ding empa ini. Nah, dia kata inggih pun wan ulahkan umpama kopi, ulahkan banyu teh, ulahkan susu, ulahkan. Nah, inggih pun nabi ini sama itu. Jadi pima yakmur ngarannya. Apa yang diperintahkan si laki inggih pun. Cuma laki nang bagus tuh pintar-pintar juga, jangan membebani bini. Gitu. Pian kah hendak banyu putih kah, hendak banyu teh kah, hendak banyu susu kah, hendak anak banyu kopi kah? Gitu. Laki-laki yang pintar inya pasti memilih bukan susu
Ada namanya roti susunya. Ini belum diberi makan nih sama banyu putih, banyu putih. Karena banyu putih itu kada maulah, ada banyu aqua. Bini ini pintar juga, ajar nang bini pian kak, anak banyu hangat koko atau banyu nang ada aja banyu putih. Nang laki pintar juga, ujian nang laki biar banyu putih. Kalau maunya banyu hangat koko kan pasti kepadu, maambilah kan. Dan itu mau ulah banyu susu, kopi kan mau ulah. Kalau banyu putih itu imbah nang buka nang banyu putih selesai kada mau ulah. Nah itu laki nang pintar nang cerdas. Nggih. Nah cuma bini nang cerdas itu pulang artinya pemahaman, kada sawat dimuntungi itu nah. Langsung nah bujur. Ini ulun mahayal juga lah. Lelakian kita mahayal sebenarnya nah. Ada orang nang taat lawan laki itu luar biasa. Taatnya luar biasa bang. Kayak apa? Ketika laki datang, bini itu sudah tahu jam laki datang tuh nyambut laki. Kada gegampangan. Imbah menyambut lawan laki datang memaculakan ke sepatu, ke kaos batis. Ini mahayal lagi bang juga. Inggih, masalah tabarakallah. Ketika laki masuk rumah, laki hendak mandi, itihi banyu sudah hibah, andok sudah beanda. Bah kada gegampangan. Ini laki abut menguanu banyu saurang. Kalau di hulu sungai itu punya musim kemarau, ada nang pakai itu nah, pakai kumpaan. Marah selaki awak uyuh ngumpak banyu. Ya nang tahangkup dagu tuh anu. Orang hibak biskom sudah. Jadi biskom di rumah tuh bebinian hibak-hibak sudah. Jadi laki tuh punya mandi, kalau bahasa kita kada mengumpak lagi, kada mau lah gawian gitu nah. Nah, itu paham ngarannya. Andoknya sudah ada. Ini kada laki kuriak umanya andok. Iya. Jar nang bini cari isaurang. Gitu nyamannya li. Ini mah hayal juga kami subuh nih nah. Mudahan hayal jadi kenyataan. Tahu eta singgung kakada kan. Jadi alhasil tuntung mandi sudah ada andok, laki ini hendak sembahyang masuk kamar, sajadah tuh sudah beurak. Kadang laki tuh mau urak, sajadah tuh beurak sudah. Bahkan ada kegampangan, mau aja laki beurak nih. Ini ngaji subuh senayang ini nenek. Nah, tapi sudah ada, baju kaos sudah ada, selawar dalam sudah ada, baju koko sudah ada, kupiahnya sudah ada. Laki kada lagi bakuriak. Umanya baju kaos mana? Umanya. Nah, umah tuh paham ngarannya. Dia kada bakuriak lagi tah. Lalu sembahyang laki. Nggih, tuntung sembahyang assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Datang guguduh panas. Mahayal lah. Subhanallah, guguduh panas masyaallah. Lawan kopi secangkir. Subhanallah. Bah ada gegampangan. Tuntung laki bewirit berdoa minta makan guguduh panas lawan kopi tadi nang bini sambil mengimase. Hayal beritaan mulai datang sampai adakah makhluk kayak ini yo? Sekali lagi nah ada lah yo kayak ini makhluk. Ada hanyar kawin dasar bujur. Sudah lawas kawin ulah saurang. Aku nyusui anak. Bujur cuma berangai hanyar kawin barang kayak itu ya kalau bujur juga bian
Ulun tak dapat juga orang hanyar kawin tuh dasar kayak itu tuh. Inta laki belum datang ujar mintuha loh makan lagi anu enggak ulun kada datang AA kada makan. Salah setianya luar biasa. Ulun biar lapar ulun menghadang AA apa inta sekalinya apakah kimpis ban kah apakah lalu datang ke pukul 3 bini umpat juga nanti sayangnya ai bini itu imbah kawin sudah lawas pukul 11 bini makan bedolo itu masa Allah cuma berangai le itu orang bahari itu dinta tak orang tah bahari itu rumah taat banget jadi seakan-akan laki itu kayak kuitan laki itu nah kayak kuitan itu anu lalakiana dengarakan ulun lah jadi ketaatan seorang istri itu apabila kita suami sayang lawan bini kada pemalar lawan bini nah jadi ditolongi juga bini itu taat lawan seorang nang kaya anak disuruh bakti lawan kuitan seorang kuitan manulungi kayak apa anak tuh bakti lawan seorang jangan mantang-mantang kalimat mantang-mantang bulan jangan mantang-mantang seorang kuitan inya anak setunjuk-tunjuk sesuruh-suruh maras inya nah artinya ditolongilah bakti itu ditolongi itu juga ketika kita sayang lawan bini kita kada pemalar lawan bini pun kira-kira mudah taat lawan kita dinta munya kita nang kasar montong kada bagus kelakuan lawan bini pemalar lawan bini itu hendak kayak taat lawan laki cuma ada beban nah jadi oleh karena itu masing-masing lah anu kadada nang diunggulakan masing-masing saling menyayangi, saling menghormati, saling mengasihi itu harus. Nah, kita lihat ada hadis Nabi. Sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika ditanya siapa perempuan yang paling afdal. Ini hadis ini riwayat Abu Hurairah. Kakenakan pondokan cari Sunan An-Nasa'i nomor hadisnya 3231 3231 cari Sunan An-Nasa'i riwayatnya Abu Hurairah. Jadi Abu Hurairah ini sahabat Nabi orang nang katujuh membuntil-buntil tahu juga membuntil-buntil mairing terus kamana Nabi mairing Abu Hurairah selama di luar pada rumah di masjid kah di mana kah mairingi Nabi bang cocok Abu Hurairah itu bujur 7 tahun Hijriyah masuk Islam sekitar 3 tahun ya lawan Nabi cuma behimat memaraki Nabi itu behimat lalu banyak hadis datang daripada Abu Hurairah. Nah jadi jar Abu Hurairah ada orang betakon ke Nabi pertanyaan bahasa Arabnya sama ini suila annahu suila bahwasanya Nabi Muhammad ditanya an khairin nisa tentang sepaling bagus perempuan ya Rasulullah siapa bini-bini yang paling bagus. Nah di dalam sarah hadis itu ada 2 sarah hadisnya setiap hadis ada sarah hadis. Nah kitab hadis itu ada sarahnya. Di dalam sarah hadis itu ada 2. Yang pertama abdaluhunna siapa perempuan yang paling afdal. Sarah kedua sarah hadis yang kedua aktsaruhunna berkatan lil zauzi Nabi perempuan mana yang paling banyak berkahnya untuk suaminya. Nah jadi bebinian tuh bisa mendatangkan berkah. Ulun melihat di dalam kitab ada 3 perkara
tiga ini bisa mendatangkan berkah, bisa mendatangkan sial. Tiga nih nah, bisa mendatangkan berkah, bisa mendatangkan sial. Nomor satu, kendaraan. Kendaraan tuh bisa mendatangkan berkah, bisa mendatangkan sial. Itu tak mendatangkan sial. Punya kendaraan dibawa beribadah, kendaraan dibawa hadir ke majelis ilmu, kendaraan bawa hadir sembahyang berjamaah, kendaraan bawa silaturahmi, insya Allah kendaraan kita berkah. Berkah. Diisi mobil, Kemurah Teweh, Pangkalambun, ya kah? Sampit Samuda, sampai kemana-mana inya. Berkah kendaraan, berkah diisi mobil. Mengapa garang dibawa taat ibadah, mudahan jadi burak di akhirat, amin. Nah jadi pian sama itu juga, jadi kendaraan tuh bawa tulak, bawa taat ibadah lawan Tuhan itu tak. Atau kendaraan itu bisa juga membawa sial. Napa gerang marujuk orang itu tak. Katuju banget kendaraan nih anak tajun kabenyo, dibawa tuh karasatan anak tajun kabenyo, bawa ke guru pian nih ulun dengar hawas nih periksa akan pang kendaraan ulun nih guru. Katuju banget guru munya berjalan tuh melihat banyu anak tajun kabenyo, ditiring guru jasidin kada wasi sial deda jasidin bagus ja kendaraan ikam cuma mesinnya mesin kalutuk anu mahir di banyu orang itu punya percaya kisah tuh hungang cuma kendaraan tuh dinta tuh lah itu orang bahari atau orang bahari punya ada apa katalah kadewani memakai itu mun kendaraan nang merujuk orang tak kadewani memakai tak dijual kah atau apakah atau berselamatan. Nah ya orang beri berselamatan tak baca doa selamat tak. Ulun melihat juga di Martapura inilah di antara guru-guru kita di Martapura tak, entah itu motor truk, entah itu motor itu membaca yasinnya di dalam motor, nggih baca yasinnya di dalam motor pada kegampangan. Tadi di rumah lah dalam motor baca yasin itu supaya kendaraan tadi berkah satu. Yang kedua rumah itu dinta rumah itu termasuk toko lah ulun kada tahu juga pian nang rumah kah toko kah orang tuh jujualan orang tuh payu jujualan orang tuh payu. Kemudian entah siwaannya belarang, siwaannya nih na belarang. Pintar juga mun toko nih melarangkan siwaan. Melihat nang payo banget. Lalu baalih sekalinya kurang rami. Han berarti lah tempat toko rumah itu model ya tadi bisa mendatangkan berkah, bisa mendatangkan itu tuh kita mengapa nang berselamatan tuh itu nang mengapa sembahyang hajat tuh itu tak kada salah ada sembahyang hajat tuh ada salah jar orang bahari buang sial itu tak buang sial gitu. Entah itu rumah itu lawas kada didiami ya kah anu ada orang sebelah nang mendiami jin segala macam-macam itu tak. Itu ada anu santri pundukan berapa kali menyewa orangnya begitu-gitu menyewa di situ. Ada nang 2-3 hari ampe napa kursi bisa berjalan seorang. Itu takutan kada jadi menyewa di situ ganti pulang makhluknya. Jadi ada nang kayak itu tuh lah. Jadi oleh karena itu dengarkan ulun siapa di sini nukar rumah, mah nyari rumah. Ulun pasan sebutingnya baca akan surah Al-Baqarah sasurahan. Siapa yang menukar rumah atau mah nyari rumah
termasuk toko, lalu dibacakannya sebijian surah Al-Baqarah, insya Allah rumah itu Allah Ta'ala angkat kasialan rumah dan Tuhan datangkan keberkahan rumah. Itu tuh Al-Baqarah tuh luar biasa. Cuma panjang bang Al-Baqarah tuh. Mun kada salah 286 ayat, 2 juz 3 lembar. Maha guru taliur baca Yasin aja. Ini Al-Baqarah kadang ngali kada pian suruh pundukan ini membacakan. Ya Allah suruh pundukan bacakan. Bisa nya berbagi orang berdua sejus seorang, orang bertiga bagi 3, orang berempat bagi 4, cepat tuntung. Yang penting baca akan surah Al-Baqarah dinta. Baqarah. Ada orang manukar rumah ini sudah lawas kada didiami sampai orang sebelah nina berucap anu jar menukari kah anu jar bantu angker seram. Ada jar orang menyewa di sini 2-3 hari ampi ini pian lah menukari. Jangan takutan. Mengapa jadi jangan takutan? Kita ada diisi surah Al-Baqarah. Bacakan Al-Baqarah, atas dibacakan, di bawah dibacakan, umpama di kamar dibacakan. Ada suatu dapat nang aneh-aneh itu tak. Jadi kuncinya sebetulnya siapa nang mahanyari rumah nah bacakan surah Al-Baqarah. Karena rumah itu memang bisa mendatangkan berkah, bisa mendatangkan sial. Itu tak di kitab tak dan ada tempat tak. 2 sudahlah. Yang ketiga yang mendatangkan untung, mendatangkan sial diantaranya kawan, termasuk istri. Jadi kita diisi bini, mudahan bini nang salihah. Ulun yakin nang ditinda tuh seberataan salihah. Yang ditinda tuh insya Allah mendatangkan berkah. Amin ya Allah. Nah ditatanya ada nang bini nang maras laki kada pernah kolesterol, kada pernah sakit. Nah umanya urutakan kepalaku sakit, nah diurut bini kepala jenang bini pian nih abahnya bisa rancaklah sakit kepala. Aku jenang laki sama menjak kawin lawan ikam nih bang sakit. Itu tak salah pandir ngarannya. Itu tangan. Bini menagur laki abahnya kurangi pang beroko aja. Ujian nang laki aku nih beroko nih mengurangi stres. Karena punya beroko tuh rasa nyaman, hilang plong, rasa bulat utak, asapnya gin bulat juga, gitu nah. Nol sama sekali. Jadi jangan nang bini pian stres ke abahnya jadi beroko jangan lagi semenjak kawin lawan ikam nih bang. Nah itu gegayaan juga pang konten aja gitu lah. Maras bini disalahkan. Maras bini. Nah jadi bini itu bisa mendatangkan untung, bisa mendatangkan untung. Berarti bini itu mirip kendaraan. Bini itu berarti mirip lawan rumah. Bisa inya ahun mubarak, bisa inya ahun masmum. Kami belajar paraid. Bisa mendatangkan berkah, bisa mendatangkan sial. Jadikan rumah kita surah Al-Baqarah, jadikan rumah kita Yasin, Waqiah, Tabarak, jadikan rumah kita tempat membaca salawat, sembahyang sunat, ya kah? Sembahyang witir, sembahyang duha, sembahyang tahajud. Mudahan rumah kita kayak itu, amin ya Allah, ya kah? Mudahan bini kita perempuan nang salihah, inya taat lawan Allah, inya taat lawan lakinya.
insya Allah kada musial dintu jua kendaraan bawa tolak ke pengajian, kendaraan bawa tolak ke masjid sembahyang berjamaah, insya Allah kendaraan kita kada mau mendatangkan sial. Nah ini betakun babinian nang kaya apa nang banyak berkahnya. Ujar Nabi Muhammad, allati tuti'u idza amara. Nomor satu, perempuan yang banyak berkah, perempuan yang paling afdal, ya kan, adalah perempuan yang taat kepada suaminya idza amara, apabila lakinya menyuruh. Satu, jadi munya laki menyuruh capat inya, bahkan kada disuruh gininya paham. Apa ngalih pemahaman nih, ngalih nang banyak itu pura-pura kada paham. Itu tak. Di rumah tuh nanti jangan di rumah murid sama munya orang itu munya mau pemahaman orang tuh biasanya rajin. Orang tuh munya mau pemahaman orang tuh pintar. Inta. Nang ngalih tuh kebanyakannya manusia kulir. Ketika kulir sekalipun paham, inya pura-pura kada paham. Lihat tiring aja orang. Itu tak. Ulun alhamdulillah biisi arwah abah. Ulun biisi arwah abah itu kada pernah nyuruh anak. Saya tidak pernah nyuruh anak. Tidak pernah. Jadi ulun termasuk didikan kuitan sama itu. Ulun tidak pernah nyuruh anak, tidak pernah. Inta. Cuma berkisah bisa. Anu nakaina, anu hari ini abah malabang benih, malabang tuh menjemur benih, apa benihnya banyak. Inta tak. Tasarah aja pangnak lah. Artinya digini kakadakah. Inta. Paham aja lagi seorang. Cuma bentuknya kayak itu. Nah, Dinta. Nah, didikan abah itu menderah daging lawan seorang. Ulun kada pernah minta duit lawan kuitan. Jadi punya sekolah itu bahabar sekolah aja. Ulun sekolah. Ya gitu. Ranai ulun kan. Kada turun lah. Sanggup belum duit. Minta bahasa pulang. Anu ulun sekolah. Ranai pulang sampai talo kali. Ulun sekolah nah. Ilah sanggup belum. Ya Jadi didikan kada meminta, kada menyuruh itu kan alhamdulillah pintar. Jadi terkadang kita dituntut kuitan tuh lebih pintar lah, lebih cerdas. Anu kuitan ini panak juga muntong menyuruh hari-hari. Ujar kuitan muntong nih jakanya pakai mor bisa pacol. Bujur juga. Hari itu muruk tatapasan di luar, kayu bebangke di luar, kadi disuruh gin. Oleh karena itu perintah itu ada dua, ada perintah itu dengan lidah, ada perintah itu dengan hal. Ini bepaluhan limboy palo intah hidupin apa? Kipas angin, tadi disuruh gen pundukan hidup ipang kipas angin. Itu orang awam ngaranya kada orang hawas. Itu akal sekilan bukan akal 2-3 kilan. Orang cerdas itu kada dimuntungi gennya paham. Sama itu kalau nah dinta mudahan kita di rumah tangga pemahaman. Cuma ingatakan orang yang pemahaman biasanya palapahnya. Orang nang palapahnya di rumah tangga itulah orang pemahaman. Nah dinta kebanyakannya kita kulir lapah tadi lalu kulir memaham kebanyakannya sama itu. Nah sudah. Nomor 1 taat lawan laki. Yang kedua watasurru idan nazara. Ya kan? Dan menyenangkan bini ketika laki memandang. Nah, jadi bini bagus juga, becantik-cantik, bebungas-bungas. Nek nang mana-mana biisi kae. Apalagi kada nini anu mun kawa niai usahakan setiap hari jangan lingkah gincu lawan celak
mata inggih itu gin dua buting tuh gin laki itu masya Allah karena bebinian tuh munya mau begincu becalak mata ibaratnya haruan tuh beasam kamal haruan tuh mun kada beasam kamal sangat pucat inya haruan tuh punya pucat kalas jangan mengibit maniringin kada kacar jadi pandangan pertama tuh cocok kaya lah orang nang bisa nang bemasak tuh bebuhan apa gitu tuh bebuhan sep bebuhan boga itu nah itu tak ulun bisa tak kumpul di asrama tuh lawan orang nang sekolah itu umai lapahnya di dapur nang disusunnya kayak kambang-kambang gitu nah itu tak cuma dia bagus pang di piring tuh indah rapi kalau kita iba dikacak selesai gitu nah gitu tak inya sekolah bang lah jadi ada itu nah nang diendeki kambang diendeki apa nang apa kada paham juga ulun supaya nang bungas lihatan tuh nah supaya menarik kan pandangan pertama tuh penting imbah pandangan pertama lalu dirasani jadi merasani itu pandangan pertama dulu munya kacar kan orang merasani gitu nah munya orang nyaman lalu lagi kan dinto kisahnya dinta. Jadi bebinian dinta juga bisa-bisa aja bebingking lah itu tak bisa aja bebingking begincu dinta nah lawan bebinian gincu tuh betakon kalake abahnya pian katuju warna apa aku jana laki warna hitam supaya kaingatan di burit umpama warna hirang cari akan spedol tak kuat sedikit hirangnya kita habangnya betakon pulang habang nang mana nyarak kah habang kering kah habang nang kaya apa aku janang laki katuju nang habang nyarak mulai jauh tuh silau itu nah tahu nyaman orang tuh pada hampian kawin kada beginco sangkan orang kena bujang gitu nah itu noh abang gitu jenang laki aku dingai ketujuh ginco tuh habang nang berminyak-minyak iya agak sedikit merangsang kah intanya munya marangsang tuh kawannya merinjing nyarangsang tuh kan rinjing kawannya inta cuma umanya ai ulun pasan panglawan hampian ginco nang habang nang kaya berminyak itu di rumah aja jangan keluar rumah munya keluar rumah habangnya habang kada berminyak itu kah abahnya sama itu jadi buai jangan salira pian sarila laki warna ginco itu dinta dinta tuh punya perlu nih habang di kaneng apa ngaranna di kelopak mata tuh apa ngaranna loksadu aisido gitu loksadu jer nah gitu telah wih lakarnya muha kayak pelangi ini kada bungas ke penganten bungas berjalanan sudah di kalambu ditilam mirip hantu berenak aduh jangan laki ini aku nukarkan gincu orang lain memandang dua sudah wa tahfazuhu fi nafsiha wa maliha dan perempuan nang beberkah perempuan nang bagus inya memelihara akan lakinya pada dirinya dan hartanya dirinya setia garis miring jangan selingkuh malihi jujur bebinian ini kan bendahara bebinian ini bendahara tiring hamunya adab majelis bebinian tak banyak pengajian bebinian ada tuh pasar nya bebinian ini membawa duit kalau lelaki yang ini tahan kadang bawa duit tahan banget bawa duit tawakalnya kuat banget bebinian tuh maunya yang bawa dompetnya ya nang bebinian tuh moga
tas tuh mau nyetul ke pengantin ngapa kaganal tasnya itu tuh soalnya membuat wadai orang. Oh kada boleh, kada boleh orang makan di tempat kada boleh dibawa. Nah ditata babinian ini bendera. Jadi babinianlah dengarakan ulun jaga laki dengan menjaga diri, ifah ya kah? Ada seorang laki-laki memaraki seorang perempuan, babinian tuh bungas rupa, lakinya dingol, lakinya kada bungas, bininya putih, lakinya hirang, bininya mancung, lakinya mitak, bininya galak, nang laki sipit, nang bini bungas, nang laki kada bungas sama sekali, nang kaya pinang dibelah lawan kapak, hancur sebelahnya kada hancur. Ada nama maraki mun kada sali kitab tu Imam Asma'i, ujar Imam Asma'i, ya meraah, wahai perempuan, ikam ridah aja lah kawin lawan. Rupanya lakinya berjauh, ratan berjauh. Itu laki ikam lah. Laki ulun ridah aja lah, laki ikam kayak itu. Ujar babinian tadi, jaga montong ikam. Aku dibujurai rupa bungas, lakiku bujurai kada tampan. Pian tahulah, ulun insya Allah yakin laki ulun itulah kena membawa ulun ke surga Firdaus. Laki ulun tu taat ibadah lawan Allah, inya ketujuh baca Quran, inya ketujuh bangun malam, inya baik lawan kami, lawan anak kami. Jaga muntung ikam. Apa aku kadarida lawan laki ulun? Dan ulun takutan bisa gara-gara kebungasan ulun, laki ulun bisa ke dalam neraka karena inya durhaka lawan kuitannya. Karena ulun bungas, ketika ulun bungas laki ulun sayang, ketika sayang nang kaya sapi dijarat, digulu, ditarik kemana kah? Abahnya tukarakan kendaraan NMAX PCX. Pian mun kada manukarakan kendaraan PCX NMAX tahun ini kita berpisahan. Apa artinya ulun bungas? Ulun ni abahnya talu kali balu betuyuk orang antri di pasar. Sombong bini. Mantang-mantang rupa bungas. Ilmu kada bagus banget. Jadi satu, nah jadi sekali lagi dengarakan ulun, kunci keridaan laki di dalam 4 perkara di bini. 1, seorang perempuan hendak dapat ridha laki, taatlah kepada suami. 2, cantik, bebungas, bungas. Ingat akan bebinian, cantik itu ada 2, ada cantik dari sononyo, ada cantik dari dononyo. Dari dononya tuh itu nah nang beginco tadi, nang pakai nang celak mata itu cantik dari dononyo. Lalakian jangan pemalar lawan bini, dengarakan ulun lalakian. Kabungasan bini itu tanda pemurahnya laki. Munya bini kada bungas tanda lakinya pemalar. Jadi bebininya munya laki pemalar, hari-hari pian bepupur bebiji nyaman laki kelimpanan. Tiwas pemalar. Tukarakan nang tak bagus pupur gincunya. Seorang juga meniring, seorang juga nang mencium gitu nah. Nah, ditata. 2. Yang ketiga bebinian nang mencari ridho laki adalah setia. Jangan hianati ranjang suami. Yang keempat, jujur. Jangan jadi maling duit laki. Bujur itu pandir ulun. Nya ada orang tuh kawin berumah tangga, duit tuh disimpani, ditabung, disimpani duit laki nih nah. Minta disimpani ada sisanya kena tukarakan ke kosmos timbai kakuitan saurang. Kena pulang kumpulakan duit laki, kena kumpulakan tabung banyak duitnya tukarakan ke kulkas timbai kakuitan saurang. Kena pulang dintu pulang timba tukar nang kursi kursi tamu timbai kakuitan saurang, tukar ranjang, tukar lamari, ibaratnya berpisahan kaina sugih dah kuitan. Itu maling ngarannya. Jangan.
Jangan sama itu. Mudahan jadi bendahara amanah. Jadi dengarakan ulun bebinian lah, pian diamanahi laki, diunjuki duit, jangan korupsi. Jangan korupsi bebinian. Jaga jangan korupsi. Bisa juga korupsi bebinian lah. Karena bebinian bendahara, benda nang dihara akan kalau kau hilang. Itu bendahara ngarannya. Nah kemudian yang ketiga inggan situ, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu saleh salihah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana, ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.